Форумось мольсь колмо чинь перть. Мероприятиятне ютасть ошонь малав весе культурань учреждениятнесэ. Анокстазель келей деловой программа, кона аштесь кемнилее секциясто. Сынст прявтокс ульнесть Россиянь культурань содавикс деятельть. Деловой площадкасонть кемекстазельть зярыя проектт. Фестивалень программась пештязель ламодояк ламо культурной мероприятиядо. Кода театральный, конечно, работник, мон ёрань кенеремс сем секциятнень, конат кортасть хоть мезге театранть кувалга, неемс мезге од, сямольде самс и мезге варжамс эсь сценанть лангсо. Светлана Дорогайкина мель явсь зярыя секциятненень. Деловой площадкатненень ульнесть революционные тенденции в театральной эстетике, опыты сегодняшняя реальность раськеютконь научно-практической конференциясо. Сценической искусствань коряс ютавтовиця мастер-класстнэсэ. Козяка минь сявондеме, конечно, даже кодамо буклет, минь сявась театрасто, новая сценасто, Александрийский театрасто, тенк сембе эряви. Тенк эряви ваномс, кода сем рекламная продукциясь, даже кода теемс те рекламась. Форумонь участниктне кадовсть мельспаросо «Собачье сердце» спектаклядонть. Под известный тоже режиссер коряс, ну кода модный режиссер коряс. Конечно, не что стиль селе и или экспат, но подфлавц, ну и то совсем неизвестный, конечно, актер Навкей. Вот. Но он меркает, что известный актер, например, Навксы Филипп Филиппович, да, сон может только мезенс Инкса, ну шамалика смерть Инкса Сашиндых. А те в так меркали, что остальной актер, не если он синя всодаса, не меркали даже конат Навких мини актер Инкса далаться. Содамочис кепетемань туртов кучнемс истямо мастер-классос Москов, Санкт-Петербург ошнес театрань кавто колмо актёрт, режиссёрт. Истямо мельс те форумонь ютавтомадо мейле прась Эрзя-мокшонь раськень драмань театрань прявтось Светлана Дорогайкина. Елена Полшкова, Максим Кияйкин, Кулят.